O Kubie co przeł grubie. Jeśli kiedy fest przybadze do swojej roboty, to nie umie się z nią rozstać, napędzy jej po tym. Przydarzyło się to kiedyś Kubie Twardoniowi, co na rydutowskiej grubie 40 lot robił. I jak przyszło do pędzyje mu się przyrychtować, to na duszy było ciężko z grubą się rozstować. Przylazował sztyc pod brama, z chopami klaprował, a strażnika o nowiny grubski wypytował. Aż kieś w zimie przyszła słabość i ciężko choroba. Z łóżka się nie idzie ruszyć, ledwo dźwigo głowa. Pociś, babo, mnie ku oknu, pado cicho Kuba, mono z zagaldiny zejrza moja staro gruba. Jak się oczy zawierały i śmierć dusza brała, to się sztolnia rydutowsko Kubowi stawiała i powiadał: jomum jedno, ostatnie życzenie, co by zejrzeć taśma z węglem i z szarym kamieniem, co by chodnik niski zejrzeć i hełmu pomacać. Chciałbych, choby i po śmierci na gruba powracać. I tak umrzył Kuba stary, co tak grubie przął. Wtruła kamrat mu spod szybu koszczek węglu dał. A po jakimś czasie chopy powiadały, że w szoli i w przodku skarbnika widziały. Łostrzego grubioży dycko przed zawałem, abo cofnął kogo przed węglu kawałem. Chodził po chodnikach rydutowski gruby, a podany z gęby dość fest był do Kuby.